Dua saka na talanoa. Au sa bau kalougata niu lai butuka mai na kena baravi. Na imatai ni vanua e wiliki kina mai Viti, ka vakayacori tale ga kina na sakaramede ni vakayakavi ni Turaga ena dua saka na baravi ni nomuni vanua vakaturaga. Me rawa ni cabe na lotu mai Tubou, mai Lakepa. Da vakavinavinaka, sa tekivu rawa tu na nomuni dela ni vanua vakaturaga na itekivu vakalomalagi. Ia na yasa tale ga dua, ko tale kina na italanoa ni tukuni ni veigauna ni lotu. Sa lotu o Viti. Era se valu tu ga na nomuni mataivalu. Sa rua na italanoa totoka ni gauna vaqo ka tu kina na bolebole. Ia au vinakata meu vakananumi keda ni da mai veikidavaki tiko ena siga levu ena yakavi edaidai, na rarama dina ko e lako mai vuravura sa i Jisu. Keimami yaco yani ena vanua vakaturaga e cabe kina na lotu, dua na cakacaka era cakava tu na wili Volatabu. Siga kei na bogi e lako tu na wili Volatabu. Oti dua na koro, lade dua na koro, oti dua na koro, lade dua na koro. Sobu kava na aua. Sa totoka. Vei keda na gone iTaukei, o Viti ena bula ga ni da vakararavi vua na Kalou. O Viti ena bula ga ke sa vakararamataki na noda bula ena rarama dina, sa i Jisu Karisito. Ni kalougata saka tiko na iliuliu ni noda matanitu mai Viti, turaga bale na Peresitedi. Vinaka saka vakalevu na veiliutaki vinaka kei na veitokoni qaqa na radini vanua. Sa ni mai masu, drau kalougata saka tiko. A levu saka tiko na veigauna vinaka ni nomudrau bula me liutaki kina na noda vanua ena sala dodonu, ena vuku ni noda Turaga o Jisu Karisito. Lutama. Wow, oi, oi, oi. Vakaturaga saka ki na vanua. Caumatalevu. Vei ira saka na noda Peresitedi ena matanitu o Viti. Na gone turaga na Tui Macuata. Sa mai laveti saka tiko e dua na kamunaga ena kemuni serau ena yakavi saka ni siga edai. Ena loma ni vanua o Serene ki na vanua o Parramatta. Sa nodra kamunaga saka tale ga na lotu, na gone turaga na italatala, na ilesilesi ni Bose ko Viti. Kamunaga, sa nodra kamunaga saka tale ga vei ira saka na lewe ni nomuni vanua, noda vanua lomani o Viti. Era sa ra mai bole mate tu ki na vanua o Australia ena vuku ni kena qaravi na ogaoga ni itavi ni vuvale, lotu, matanitu, vakabibi ka vakauasivi na oga ni noda vanua o Viti. Mai Kubuna, vei ira saka na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Burebasaga, o saka na gone marama bale na Roko Tui Dreketi na Vunivalu. Kei na vanua vakaturaga veilomani, veiwekani na Tovata. Ni raica saka tiko na kamunaga sa laveti saka tiko e matamuni. Sa sega saka ni vaka na kamunaga o ni dau raica se dau caka vei kemuni ena nomuni tu mai na nomuda vanua lomani o Viti. E sa lailai na kamunaga. Na kerei saka tiko mo ni na raica saka tiko ena mata loloma. Ni raimolitaka saka tiko. Ni na raimolitaka, era na kalougata saka kina na nomuni tamata era tu saka tu qo e Australia, ra waraka saka tu na nomuni kaci me na dau colati na itavi. Na kamunaga sa laveti saka tiko e matamuni na iqaloqalovi vakaturaga. Dau vakayacori saka ga vei ira na turaga ena siga saka edai. Ena raica saka tiko, sa siga damu saka tiko na vanua o Australia. Ra reki saka tiko na turaga na marama. Ni na raica saka na iukuuku, sa vakatakila saka tiko, sa siga damu tiko na vanua. Ni kalougata saka tiko na vanua. Sa balabalavu na vosa ni kamunaga. Au sa vakacabera saka ki na vanua Caumatalevu, vei ira saka na gone turaga na Tui Macuata kei na kena imuri, a soso ratu. Sa veitu, masarau, masarau vakaturaga. Masarau sa sere vakaturaga tu mai na matanitu vanua, mai Kubuna, mai Vedrau, Vunivalu, Tui Kaba. Sere vakaturaga tu ga vei ira mai Burebasaga, Vedrau, marama bale o Tui Dreketi, turaga Vunivalu. Sere vakaturaga tu ga vei ira mai na vuvale vei Aina Tovata. Sere vakaturaga tu ga vei ira mai loma ni vale mai Caumatalevu. Ena vuvale vanua sa tio. Sa matana tei na voli mai a na levu mai Namara. Ena veitaari mai Oro i Drano me yaco i Uluitoga. Eda sa tiko ga vei ira lesilesi ni Bose o Viti. Sa sala vata voli mai ena masarau rei na tara na ivareniwa. Sa qalovi voli na ilawalawa mai Viti. A ilawalawa ni veiyacivi, ilawalawa ni tiotio ni veiliutaki ni peresitedi. Ka ilawalawa ga vei ira vakavanua. A levu marau, yalo ro'o vedo'a. Ena vosa rogorogo re. Sa mai rogo vakaivoli tara na ivareniwa. Vinaka vakalevu a veivakaturagataki, vinaka vakalevu a veivakamenemenei. Sa vakavinavinakataki Alou na nona ituvatuva. Ena nona inainai, me na igaigavi na tara na ivareniwa. Sa taigava, sa tio a vuvale, sa dua ga a vakacegu. Ena ilawalawa mai Viti, da sa mai sota ena bula re, ena mata re. Sa vakavinavinakataki sara vakalevu vakaturaga. Sa vakavinavinakataki vakalevu ni veivakamenemenei vakaturaga. Sa vakavinavinakataki yalo vakalotu. Ena sa da mai tevu taumada me da cava vei a icavacava ni bula. Noda ere tiko na veivakalougatataki Alou na noda soqo e niua. Sa dina sa siga damu tu vanua. Sa soti tu ena waqa. Sa vakavinavinakataki sara vakalevu. Sa laveta tau masarau na Alou bula. Me na unileva matana. Ena nona igava tio a bula dodonu na veimatavuvale sa tio loma ni vale niua. Meu alougata tio. Alougata tio turaga italatala. Alougata tio lewe ni vanua mai Viti ena matanitu. Alougata tio na vakalesilesi na sala vata voli mai. Oda vata tu dodonu, dei tu oda veiwekani. Ka ta vakararavi tu mada ga vei Jisu Karisito. Veisiga tu mana. Na. Io, mai luvata tio a wali masurau vakaturaga na tara vei Siniua. A ulu ni oda iyau a wato'i. Vakamenemenei voli ina a peresitedi noda vanua. Nodra vanua i Caumatalevu, nodra itutu i Ola i Turaga Tui Macuata. A levu a vanavina'a. Maroroi tu ena itovo ena ivakarau. Dina ni lo'ulo'u ia voli mai a ilawalawa, daro voli mai na vica bai sa oti. Ia ni yaco mai na siga niua, oso driga voli a loma ni ena vale. Ra vanavina'a turaga na siga niua. Na valevu a ena maroroi voli a itovo. Sa i tevoli ina oda vanua, Caumatalevu. Na ena ivakarau. Dra i ga qe tawa matadra ni dra gava. Dra tia turaga marama bale ni veidaliyavu tabu. Da mai tio vata voli na siga ni ua. Sa masu ni da na alougati o. Alougata o da na mata na itavi sa tu matada na siga ni ua. Ka da lotu vakalevu da ana mai na vua na mana. Ei, dina, do. Do. Na a. Dua sa. A, mudua, ena masarau sa a levu. Ena ani qalaqalovi sa a levu. A damudamu dina tu i lagi. Ye. Sa vakaturaga sa tiko ina matanitu. Era sa dabe saka na gone turaga bale na peresitedi ni noda matanitu. Vakaturaga sa tiko ina vanua. Vakalevu saka i Comatalevu na nona itikotiko na gone turaga bale na Tui Macuata. Oi, oi. Sa dina sara na lutu ni yakavi ni daidai ni siga damu saka tiko na vanua vakaturaga o Comatalevu. Sa oni sarava ni sa rogo ilataki saka tiko mai. Ni sa vakarau mai kabi saka tiko ena toba levu o Serene ena waqa vanua ni vanua vakaturaga o Comatalevu. Na nodra waqa na gone turaga bale na Tui Macuata. Sa mai kele saka tiko na siga levu edaidai. Ra sa cabe saka tiko mai na loma ni kena itikotiko i Wentworthville. Sa mai qalovi saka tiko na waqa vanua vakaturaga. O ni sarava ni ra sa maqusa na lewe i Viti. Sa sega wale ga ni lewe i Comatalevu. Sa tiko vata tale ga na itikotiko vakaturaga ni nomuni vanua ni veiwekani Lalagavesi, na nodra itikotiko na gone turaga bale na iSokula. Na Tui Cakau na ivuvu saka ni vanua vakaturaga o Cakaudrove. Ena nomuni vanua ni veiwekani Valelevu saka i Kubuna, na nodra itikotiko na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Ena vuku saka ni nodra marau. Era sa vakalagilagia tiko ga na Kalou levu mai lomalagi ni maroroi saka tiko na bula. Me rawa saka tiko kina ni soli tiko na bula vinaka. Me rawa saka tiko kina ni ra yaco mai Serene. Ka ra mai sikovi ira na luve i Comatalevu, na luve i Viti. Era sa mai tawana saka tiko na gone na vanua vulagi. Na peresitedi ni neimami matanitu. Na gone turaga bale na Tui Macuata. Era sa dabe saka tiko ena yakavi edaidai. A cavuti saka tiko na vakavinavinaka. Ni vasaka oqo na kena irairai ni dua na gauna e veilesi saka kina o lomalagi. Me vasaka oqo na draki e liwava saka tiko na dela ni noda vanua, me liwa saka tiko na draki ni vualiku. Ena vuku saka ni kena liutaki saka tiko na kena matanitu. Liutaki saka tiko na kena valenivolavola ni Prime Minister. Liutaki saka tiko na kena valenivolavola ni Bose Lawa na itutu vakasipika. Liutaki saka tiko na kena lotu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Liutaki saka tiko na kena vunivola levu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Lako tale tiko ga na veilesi ina loma ni itikotiko vakaturaga e Bolatagane. Me ra cabe cake na kena isausau vou, me ra maroroya na itikotiko ni peresitedi. Ka levu na doka, ka levu na vakavinavinaka. Ni ra bau digitaka e dua na imusu ni gauna oqo. Me ra bau curuma mai kina na vanua levu o Serene. Me ra bau raici kemuni, o ira na wekamuni era sa tawana tiko na vanua vulagi. E levu saka vei keimami mai na gauna ni nomuni veiliutaki. Era sarava tu ga na kemuni yalayala ena yalayala yavala. Era raici kemuni saka tu ga ena iloilo buawa. Edaidai era sa raici kemuni ena matanavotu. Sa mai qaravi rawa tiko na kedra iqalovi. Era sa bau maqusa na irogo me ra roqota na itikotiko vakaturaga Bolatagane ena vuku ni kena maroroi na vanua vakaturaga o Comatalevu. Dua saka na iyau sa tiko e matamuni, qo saka na kena ivakamamaca, kena kamunaga au sa mai tubera saka na kemuni serau. Qo saka na kena ivakamamaca saka tiko na waqa vanua ni vanua vakaturaga. Ni yalovinaka ni vosoti keimami kevaka e takivi yaga na veika keimami. Sa tataunaki tiko ga ni veigauna sa tiko e liu ni na cagi donu saka tiko na waqa ni veiliutaki. Maroroi saka tiko na kena itikotiko vakaturaga, na bureitaki na kena lotu, bureitaki vata na kena tamata. Kamunaga na kena iyau, sa cabe vakaturaga saka tiko mai na nomuni dela ga ni vanua mai Caumatalevu. Nodra itikotiko na gone turaga bale na Tui Macuata. Kamunaga sa sere vakaturaga saka tiko mai na noqu itikotiko vakaturaga mai Burebasaga, na nodra itikotiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi. Kamunaga sa sere vakaturaga saka tiko mai na noqu vale levu mai Kubuna, na nodra itikotiko na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Era sa vakaidinadina saka tiko na ilesilesi ni vosa o Viti. Na gone turaga na italatala na kena maroroi saka tiko na ilesilesi ni vosa o Viti na valenilotu levu i Canterbury. Ni yalovinaka ni qai nanumi ira na luve i Macuata, ni qai nanumi ira na luve i Viti era sa tawana voli na vanua vulagi. Sa tiko na vakanuinui ni na kalougata saka tiko na mai tiko vakagade. Ena kalougata saka tiko na kena idewadewa tale ena ilakolako i Asia. Levu saka tiko na nodra veisiga vinaka, vuavedrau tiko na kena lololo, na kena maroroi na vanua, maroroi vata na kena tamata, maroroi na kena lotu, maroroi vata na kena itikotiko vakaturaga. Balabalavu saka tiko na vosa ni kamunaga, na ivakaraitaki saka tiko ni vakamamaca, vakacabera saka tiko i vale levu i Lalai, Caumatalevu. Nodra itikotiko na gone turaga bale na Tui Macuata. Valenivolavola ni noda peresitedi, na gone turaga na peresitedi ni noda matanitu. Na kena irogo, na kena latu, na kena muri, yatu. Ura saka. Sa via masarau, masarau vakaturaga. Masarau sa mai tuberi voli. Sa mai vakamamacataki voli na lolo na tara na vire na siga rai ni ua. Sa vakavinavinaka sara vakalevu yalo vakaturaga. Vakavinavinaka vakalevu yalo ni veivakamenemenei vakaturaga. Na vakalevu yalo re. Na vakalevu yalo vaKarisito. Na vakalevu veivakadeitaki. Masarau sa rogoca tiko na vosa. Da sa solia voli mai a marama Roko Tui Dreketi. Ena yaca vei ira turaga Vunivalu mai Kubuna. Turaga Vunivalu Tui Kaba. Ena veiwekani raraba veitacini, vuvale Tovata. Sa laveta masarau na tamada Raubula, solia tu na veivakalougatataki. Vakadeitaki ni eda tio. Na masarau, vakadeitaki ni eda tio, a wani masarau. Eda dei tio, ka da vakararavitaki tiko da ilawalawa vei Esa Tabogo. Esa liutaki ni eda tio na veisiga taucoko. Ka da dei tio mada ga da vakabauta, da veilomani tio vakalevu. Da veivakaturagataki tio na veigauna taucoko sara. Da masu sara tio vakalevu. Da masu laini tio veigauna sa tu mada. Me liutaki ni eda tio na Tamada sa cecere sara. Mana. Masarau ni donu. Masarau a ulutu ni noda iyau e tau ei. A levu tina vanavinaka ni rawa ni maroroi voli ina na itovo. Mamacataki voli ina ilawalawa na siga ni ua. Au bauta ni dra vo voli mai a turaga peresitedi na maliwa lala. Vuaci voli mai na oqa vua. Ia ni mai vakayacori voli a vamamaca na siga ni ua. Sa a levu a vanavinaka. Au bauta ni dra marau dra makatu ni tadra na veiqaravi mai vakayacori ni siga ni ua. A ni ura bui ura tiko ga ni dra ti a radini vanua. Maliwa eda voli na siga ni ua. A levu tina vanavinaka. Au bauta i o radini vanua. Ra voro tena bea marama ra i ali o bea o qavu me voto voli mai. Ia ena ani vakatakata bea sa no tui tawa na siga ni ua. Sa lako mudou masarau i lagi, sobu tio na veivakalougatataki. Ia. Io, vakalougatataki tio a vuvale, veiwekani tio ra na siga ni ua. Vakalougatataki tio ga lesilesi ni Bose o Viti, turaga italatala. Sa mai cina rarama voli na eda maliwa na bogi ni siga ni ua. Ici vei ira ga vakalougatataki me dra vakalougatataki voli a peresitedi ni noda vanua. Na lotu vakalevu da ana mai na vua na mana. Ei, dina, do. Do. Na a. Do sa. Ena masarau levu. Ena ali vamamaca sa a levu. A reo ca ni tuilagi e dua, e rua, e 10. Sa veitalai voli mai e ratou a turaga. Kota ena italanoa. Era sa sarava, era sa igava mai vei a sa ceu kei na vu ni noda vanua lomani o Viti. Era sa Lako vaya na veisa levu ra sa igava ena are, ena igegere, ena vakaturaga, ni bau mai dua ga weimami sevusevu vei Miwa turaga bale Tui Macuata. Bau mai vala na tara na yavu ni gone meu tadu voli mai o weimami turaga. Ai dodonu me keimami vakarautaka yani me dua ga vu ni vuco sa maqa beka. Meu sa igava sa tawaitaka voli beka ga dua ga isevusevu. Ia, sa sinai loma o weimami Rei vata kei na weimami marau. Keimami marautaka yani meu tadu mai weimami turaga. Sa bau na mania voli me keimami kauta mai o weimami talatala. Me tomani keimami ena cakacaka keimami qara, mai qarava, keimami mai qaravi ina weimami turaga. A tiko voli a talatala ni tabacakacaka ena vanua i Vunisinu, vei ira turaga a Tui Laucawa. Tiko voli vei ira ga weimami turaga levu ena loma ni tabacakacaka. Ia, dabe te a nomudou ivoli i muri. Na. Nodra raica me ra mai tiko, i niu mai qaravi o weimami turaga. Ina vanua ena yavusa Kabariki, vei ira turaga Tui Kabariki. Sa nodra isevusevu vei ira ga vanua o Viti lomani. Keimami sa dau veitauriligataki ena tiko a cakacaka, ena tovolei, ena vosegi me vakamenemenei tiko a itikotiko vakaturaga e vuqa. Na vanua lomani o Viti, na vanua vou keimami sa mai tiko me unileva vei keimami ena talei, ena rei. Keimami qarava ivalavala vakaturaga vei Miwa o weimami turaga. Sa toqa vei keimami o ira tamai keimami, ira tubu keimami. Era sa tovola vei ira ga ena are, ena masomaso. A veika e dau vala me meu vakaturagataki tiko o weimami turaga. Au sa mai vosa balavu tiko ena tiko beka isevusevu. Vosa tiko beka ni cava ni mai sa iyaba beka. Na nodra iyaba turaga marama, ra sa tiko loma ni vale, o yau beka ena tamata. Au sa mai yaba tiko ena tiko ena noqu vale levu i Caumatalevu. Vei ira noqu turaga Tui Macuata, soso Ratu beka. Ia tarai a ciqomi tiko mada ga vucu ni vanua. Yaqona na isevusevu. Sa dra isevusevu tiko a lesilesi ni bose o Viti. Turaga italatala. Meu vanua i Vunisinu. Nodra itikotiko lai turaga Tui Laucala. Sevusevu ira ga sa cabe tiko mai noqu vanua. Caumatalevu, nodra itikotiko lai turaga Tui Macuata. A cabe vei ira tiko ga mai na veidela ni yavu tabu. Kilai na noda Viti. Matanitu vanua e tolu. Kubuna nodra itikotiko lai turaga Vunivalu Tui Kaba. Burebasaga nodra itikotiko a marama bale a Ro Tui Dreketi. Noqu vuvale na matanitu a Tovata. Sa a levu a vanavina'a. Marau a do'a. Ma vakayacori mada ga sevusevu se maqa. Ra yaco mai liu a turaga peresitedi, e gavi au ga sa a levu na vanavina'a. Ia ni mai tubu tai tiko a melo ni vanua. Oga ni vuvale. Tu vei ira ga itavi ni caca meu vakaitavi tani meu ina meu yaco voli mai na siga ni ua meu vagala tani meu sa a levu na vanavina'a. Sa dina ena vosa dau tovoli tu mai Caumatalevu. Vinaka vakalevu a lore. A levu vanavina'a o dra turaga Tui Macuata ni ga voli na siga ni ua. Rawa ni da mai tio, da mai sota. Ra lako voli mai na ilawalawa mai Viti. Ra mai siko vei ira tio na siga ni ua me ra mai gava tio se vakacava tu a tuvai ni noda bula ena veiqaravi da veiqaravi voli ina. Ia sa gava tio sa a levu a vanavina'a. Sa itai voli ina a itavi na ena lewa. Maroroi voli ena veigauna sa oti aqe me yaco mai na siga ni ua. Sa masu ni miau na alogata voli na siga ni ua. Alogata voli a vuvale a veiwekani cabe voli mai na siga ni ua. Miau alogata vei ira tio ga turaga italatala. Alogata voli a luveda. Rawati voli varea loma ni yabaki sa tu i matada. Ra vuli, ra vuli, ra cavu isausau. Ka da lotu vakalevu da ana mai na vuana. Noda iliuliu tawamudu o Karisito me tawamudu mana. Ei dina mudu. Mudu. Na. Dua sa. A mudu ai. Ena isevusevu levu. Ena vakaturaga levu. Dravodogo, dravogotitui ni lagi. E. Ia, sa bula talatala. Ia, sa bula re. Tiko sa vua na gone turaga Tui Macuata. Turaga na Peresitedi, noda vanua o Viti. Tiko sa na marama na radini vanua. Sa toso saka tiko na veiqaravi ena bogi saka nikua. Raica saka tiko mai na turaga na Peresitedi, sa dabe saka tiko na wekamuni era sa mai tu na vanua levu e Serene. Gu saka tu na yalo me qaravi eso na veiqaravi levu me vaka sa dau caka mai na noda vanua. Raica saka na veivosoti, au raica saka na ka e tu. Sa mai tu ena dua na vanua, warai vua na ka me na noqu qaravi saka vua na turaga bale kei Viti. Sa mai caka saka na veiqaravi vakavanua. Rau sa mai dua saka na bilawai ni vanua, sevusevu. Tiko saka qai matamudrau e dua na wase ni yaqona vakaturaga. Nuitaki na drau na rai mulitaka saka tiko. Turaga na vakalevutaka saka na ka e caka vua. Sa mai caka e dua na ka vei kemudrau na gauna nikua. Nuitaki saka tiko na drau na ciqoma ena mata loloma. Nodra magiti saka tiko na turaga na italatala. I Vunisinu, kei sa gone turaga Tui Laucala. Nodra magiti saka na nomuni lewe ni vanua mai Caumatalevu, kei sa gone turaga Tui Macuata. Nodra magiti saka tale na luve i Viti era sa mai tiki saka tu ni veiqaravi kei na ciqomi saka tu na nomuni basika saka mai na turaga na Peresitedi. Na nomuni vanua levu Serene sa mai bika saka tiko na luve i Viti. Me yaco saka tiko na gauna siga nikua. Balabalavu saka na vosa ni wase ni yaqona vakaturaga. Rai muri saka tiko na vakaturaga. Balabalavu, vakacaberi vakaturaga saka tiko na vanua. Turaga na Peresitedi, Caumatalevu, saka turaga Tui Macuata, na kena muri levu, atu. Ei, amudo, amudo, ia, rusa. Sa abanga. E ki duru vakarokoroko e ke ika na magi'i vakauraga sa cabo ia vakayavi nikua. Magi'i sa cabe mai la loma ni vanua. Ina yasana inikava ni noda vanua, na vanua e Olu. Ina ma'a ni ui vanua. Noqu vanua valelevu i Kubuna, na uraga na ui kaba na Vunivalu. Valelevu i Burebasaga, ma'adra na gone marama bale na Roko i Drekei, na uraga na Vunivalu. Kei na ma'a ni u veiwekani veilomani na Ova'a. Sa eke duru nei nikua. Sa ra dabe na uraga na Peresitedi, na ama ni vanua o Vi'i. Sa eke duru ena vukudra nikua meu ciqomia na magi'i. Na vane vavinavinaka ena rokovia ena doka. Vinaka vakalevu na veivauraga'aki. Vinaka vakalevu ni se dai koya na noda iovovo ni veiqaraqaravi vakawai aukei. Mai yacovia mai na vanua vulagi, na vanua levu Serene, na vanua Australia, ni ra na mai ika inia, ia ni se ika ni se dabe ika na iovo vauraga. Sa eke duru ni nikua na vukudra na ama ni vanua o Vi'i, meu cavu ena vavinavinaka na rokovia na doka. Vinaka vakalevu na veivauraga'aki. Sa masu ina vanua o Vi'i me kalouga'ika na ikaika. Sa mai ika na vanua Serene. Ra Kalou ga na uraga na ialaala. Kalou ga na yasana inikava ni noda vanua. A Kalou ga vaika na noda iyau ena veilomani. Donu vavinaka ena noda veiqaravi vakayavi nikua mana. Ei, dina, mudo, mudo, a mudo, mudo. Na magi e levu a vura, vinaka saka, vinaka saka. A bai na magi e levu a uraga. Vinaka saka. Sa tiko lesilesi ni Bose o Viti. Sa tiko sosovu ina mara. Sa tiko turaga ena marama mai ni yasana vakaturaga o Macuata. Mai na ena veidelana mai Oroidranu me yaco sara i Uluitoga. Meu sa tiko ga vei ira veiwekani. Veiwekani vakaturaga mai Kubuna. Na rai tiko turaga Vunivalu. Sa tiko ga vei ira veiwekani mai Burebasaga. Nodra tiko marama bale Roti Dredre. Sa tiko ga vei ira vuvale mai Lalagavesi. Sa tiko ga vei ira vuvale mai Saru, mai Caunitabua. Ena ga vei ira ina nodra itikotiko turaga bale a Vuanirewa. Taumada meu tauca dua ga vosa ni vakavinavinaka. Vosa vaka beka ga vakabau me rawa ni da tarico. Sa tiko na vuvale, tiko na veiwekani ena vanua levu oqo o Serene. Taumada sa ka levu na marau, na vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua. Ni keitou yaco mai na wekamuni mai Viti. Vaqo na kena irairai, ni rairai vinaka, ni bulabula vinaka. Sa raica na yalo ni veiwekani, na yalo ni veivakadeitaki sa mai vakaraitaki vei keitou na yakavi ni siga vinaka nikua. Sa ka levu kina na marau, na vakavinavinaka. Vakavinavinakataka vakalevu na nomuni veivakadeitaki tiko ena yakavi ni siga nikua. Na vakalevu na nomuni veivakadeitaki tiko, na veivakadeitaki tiko na vei nomuni na veimasulaki. Ena nomuni tataunaka tiko na nomuni matanitu mai Viti. Na kena veiliutaki, na kena veiqaravi. Au raica na turaga na italatala, na mai dabe toka. A lai vunau ena itikotiko mai ni qaseqase. Oti ga vica na siga sa tatau me sa gole mai. Vakavinavinaka vakalevu ni mai keirau mai sota. Sota na bula vinaka. Kemuni na vuvale, noda vanua mai Viti. Ra bulabula vinaka. A tekivu toso tiko na veiqaravi ni matanitu. Sa vakayacori tiko na nodra tuberi tiko ira na noda, na raica tiko na draki ni veisau sa ra lako curuma tiko qo. Era sa na raica tale tiko ga na levu na bolebole sa bolei tiko na noda vanua. Sa ra kauwai sara tiko vakalevu ira na noda, ra na dau ni veiliutaki se cava eda na rawa ni cakava me da na wali kina na leqa sa cova tu na noda vanua. Ia da vakavinavinaka ni o keda da vakararavi tiko vua na dua na Kalou. Kalou e dau veivakarautaki, Kalou e dau veibuli, Kalou e vakatara na veika kece ga me yaco. Sa soli o koya vei keda, vei ira na veiliutaki era sa kacivi me ra vakatulewataka na noda lako, noda toso yani e liu na kena valuti na veibolebole lelevu tu mai Viti. Kevaka e dua na ka meu na mai vakadeitaki keda kina e siga nikua, oya na noda sa na kerei ga me da sa na cabora tiko mada ga na noda matanitu vua na Kalou levu. Baleta yadua ga na yavu au vakabauta o yau ena rawa ni kauta mai na tiko vinaka, na tiko sautu, eda na rawa ni sotava kina na veibolebole levu ko ra sa ni sa rogoca tu mai ke. Na kena valuti na waigaga, na veivaqaseni, na veika lelevu yaco tu mai Viti, ko na ka eda dau rogoca tu na veivuravura levu sa yaco tu mai Viti. Eda vakavinavinaka o keda mai Viti ni se tiko vinaka tiko na noda itovo, noda itovo, noda ivakarau vakaturaga, noda ivakarau ni veivakarorogotaki, na noda na ivakarau eda tuberi mai kina na dua na gauna. Dina ni sa yaco mai na veisau ni gauna, sa levu na ka vavou sa lako mai, sa tekivu me luluqa. Ia au vakavinavinaka vakalevu ena yakavi nikua niu mai raica na veiqaravi vakaturaga, raica na maqosa, na totoka na nodratou isulu, na totoka ni kena qaravi na yaqona vakaturaga kei na veiqaravi vakaturaga. Sa totoka. Sa vakaraitaka, vakadeitaka tiko vei au na ni o ni sega ni guilecava na nomuni vanua mai Viti. O ni vakadeitaki kemuni tiko na nomuni mai vakaraitaka tiko na cakacaka ni veiqaravi vakavanua. Koya au sa ka levu kina na vakavinavinaka. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni veinanumi tiko ena veimasulaki, ena nomuni tataunaka tiko ena veiliutaki e Viti. Tataunaka tiko ena tikotiko ni veiliutaki, ena tikotiko mai ni qaseqase. Dina da lako curuma na dredre, ia da vakavinavinaka ni tiko e dua na Kalou a tataunaki tiko vua na ilakolako. Na veigauna dredre, e dua ga na vosa au dau vakadeitaka tiko na veigauna dredre a lako curuma. E vakadeitaka tiko na noqu vakabauta ni tukuna tiko o koya, e dua tani na noda nanuma, dua tani na nona nanuma. E dua tani na nona ivalavala, e dua tani na noda ivalavala. Levu na ka eda nanuma o keda, ia sa koya oqo, ia e vakayacora o koya e vuqa na ka eda qai dau kurabui kina. Kevaka dua na itatau na tatauna vei keda na vuvale na yakavi ni siga nikua, vica ga na ka. Dua, me ra sa tuberi vinaka ga na noda isolisoli. Me da vakavulici ira vinaka se o cei o ira, se cava o ira na nodra vanua. Dina ni o ni sa mai tu na vanua oqo, vanua levu oqo. Era kaya ni sa na sega ni vulici na itovo, sega. Au vakacala. Ni ra tuberi vinaka ga na noda isolisoli, ra tuberi vinaka na itovo kei na ivakarau ena dua na vanua vinaka o Viti. Era na gole mai, keimami na gole mai, keimami na raica, mada ga nikua au mai raica oqo. Au vakadeitaka vua na yaloqu ni se dei vinaka tiko ga na noda veiwekani o keda. Ni sa vaka tu oqo na kena irairai. Da sa lako curuma tiko yani oqo na gauna bolebole. Veisiga ni mataka da sega ni kila na cava e kauta mai. Ni sa ka bibi ga au vakarautaka toka ga ni ya, me da kakua vakadua ni biuta i ra na icolacola ni noda qarava tiko na noda Kalou. Da sa i koya ga na itakele ni noda ilakolako. Da kakua ni biuta i ra na icola ni noda vanua. Ira na noda veiwekani mai Viti, ira na noda vuvale vanua, vaka kina na lotu. Duidui noda matalotu eda mai tiko kina eke, eda vakavinavinaka ni da sa mai qarava vata tiko. Vaka tiko ga na kena da mai veilomani, baleta koya duadua ga na yau levu. Se vakacava na noda duidui, keda dei tiko na noda veilomani, ena taucoko tiko na noda ilakolako. Mai dua tu ga na vosa meu dolea, meu vakavinavinakataka tiko kina na veiqaravi vakabibi vakaturaga sa mai vakayacori tiko vei keitou na wekamuni, keitou gole tiko mai Viti. Ena siga vinaka nikua na ilakolako ni veitalai ni matanitu na lai bose ina vanua mai Indonesia, na Sinibalau, sa vakatoka na kena levu. Vakavitu. Walu. Ni tu mai na vosa vakaturaga. Vosa sa tau tu mai vakaturaga. Mai vodo na president mai Viti. Na vanua, dua mata levu, vua na turaga Tui Macuata. Sa vakavinavinaka vakalevu e tutu rorore. Me vakadeitaki na tiko voli na vanua vulagi. Sa na mai masu vakalogati vei au me veiliutaki. A logota tiko a matavuvale vakaturaga. A logota tiko a veituraga bale na tiko na mai Viti. Vakaina vei mami tiko na vanua tani. Na vakalotu tami tiko mada vuna. Mara. E dina. Dua saka na kamunaga lailai mai vakacabori saka tiko na yakavi vinaka nikua. Kamunaga sa vakatokai saka tiko me ivono ni vanua. Kamunaga saka ni vakavinavinaka. Kamunaga sa vakaraitaki tale tiko na nodra sevusevu na turaga bale na peresitedi. Nodra vanua, au cava baleta saka, cau mata levu. Vosa ga na turaga Tui Macuata, na taukei Bolatagane. Kamunaga au sa vakacabera tale tiko ga kina nodra tikotiko na gone turaga na Talatala. I Vunisinu vosa na gone turaga na Tui Laucala. E ka edaidai da vakila ni duidui na draki eda curuma. Sa mai kele toka ena toba o Serene a waqa vesi vakaturaga. Gone turaga na Tui Macuata, na taukei Bolatagane. Keimami vakila na loloma, keimami vakila na duavata. Vaka na vosa cavuta na radini sipa, lailai na ka au rogoca, ka levu sara na ka au qai mai raica. Vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki, na veivakamenemenei, na yalo vakaturaga, na noda itovo eda kilai tani kina o keda, eda cavuta ni da itaukei ni vanua o Viti. Au nuitaka ni ni na ciqoma na kamunaga, e lailai sara na rau sega ni rau veiraurau vata kei na iyau, na igu, na nomuni gauna, na nomuni kaukauwa ni vakayagataka mo ni mai taleva gone turaga na Tui Macuata. Balabalavu saka tiko na vosa ni kamunaga. Kamunaga sa vakatokai sara tiko na ivo ni vanua. Kamunaga sevusevu, kamunaga ni vakavinavinaka. Sa vakacabera sara tiko na vanua. Caumatalevu na gone turaga na Tui Macuata, taukei Bolatagane. Vunisinu vosa na gone turaga na Tui Laucala. Ena kena imuri, sosoraki atu. Sa ciqoma tiko a kamunaga vakaturaga na udra sosovu ni vanua o Macuata ra sa mai tiko voli na dela ni vanua. Ena Dravi we Ani, luve i Viti, sa mai tiko na soqo lagilagi na yavi ni ua. Sa ciqoma tiko na yalo e doa ina vakavinavinaka. Sa vakacabera i lomalagi, masuta Alou Bula. Nu sa serauna tiko a veiqaraqaravi na yavi ni ua. Sa masuta e lomamunu Yalo Tabu. Sa sobu ra vakasinaiti tiko ina iliuliu a tama ni neimami vanua. Turaga bale a Peresitedi, tavi levu ni veiliutaki. Sa acivi ra lumuti ina mai vei kemunu. Ra maroroi tu ina vuvale, maroroi tu ina veiqaravi, maroroi ina ilawalawa voli ni veiqaravi. Vakamatanitu, ra biu vanua voli mai ina ira lewe ni lawalawa. Maroroi tu ina neimami vanua. Cecebue tu mada ga munu ni rotini ina neimami vanua mana. E dina. Aso. O ia. Ia. ni Radini a taga.